Ho tou sala maḓuvha a si gathi uri zwikolo zwi vule. Mavhengeleni hone ho no thoma u tsitsikana musi vhabebi vha tshi khou shumisa tshifhinga itshi tsho salaho u renga yunifomo. Vho Zanele de Koker vha ri vha khou renga yunifomo ya murwa wavho Mutheo ane a khou ya kha grade 1 uno ṅwaha. I make sure that I at least save something like 300 rand every month, just for school clothes and the stationery, because at the end of every year we get a list of stationery that they're supposed to have for the next grade, and he's going to grade 1. Vhabebi vha ri ṅwedzi uyu wa Phando u ya lemela vhukuma siani ḽa zwa masheleni, nga maanḓesa zwino musi vhunzhi ha mitengo ya zwithu yo gonya. It's a bit difficult for some parents, but there are at least stores that gives a discount for the parents, yeah, to be able to afford. Mavhengeleni a u rengisa dzibugu na zwishumiswa zwa tshikolo nahone o dalelwa nga vhunzhi nga tshifhinga itshi. It can get pricey. If you have a lot of children, it's aftercare and primary, and yeah, every school's got their list, and yeah, it can get pricey with times, yes. Vhabebi zwa zwino vho tendeliwa u renga yunifomo kha vharengisi vho fhambananaho nga murahu musi vha tshiimiswa tsha u lavhelesa uri vharengisi a vha khou vhea mitengo yo kalulaho kha zwine vha khou rengisa. Vho rwela ṱari mulayo wa uri vhabebi vha nga renga yunifomo kha vharengisi vho fhambananaho miṅwahani mivhili yo fhiraho. Fhedzi vhabebi vha ri mitengo ine vha khou ṱangana nayo mavhengeleni i tshe nṱhesa.